tersar nar ngae, miqjeq-anr daefyaq-awr nae ngaq taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngaq nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir deuq-or. Yawqha navluf laqkhaq caer jawrshar dov-eu lafkhoer jawr taef-a laer noeqtmq ma. Heupov aqyuif aqnyir deuq nae yadzoer lar-eu heu khawf nae-aq, ghoeq siq bala-euq ABS 36 garkawv bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma, aqyuif aqnyir deuq-or arlawq. ABS 2 garkawv jir ni ur, corceu deuq garkawv jir ni ur nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkawv tiqkawv-aer bisiq bigaq mawf mir-a. ABS 36 deuq bala heusiq-eu lafkhoer aqduimaf yadzoer-eu arnan aryamq nar, 23, 24, 25 laer tsaq nga, aqyuif aqnyir deuq. 23, 24, 25, ghoeq siq bala-anr 2026-anr tsaq nga. Teumirnae dzawjeq dzawkawv khawf aqmyanmyan lof-aer naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae ma. ABS 6 khawf naqliq 10 laf, ABS 3 deuq khawf aqkaq sanqbof naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae ma de. Arlawq, aqduimaf ya yurlef-eu aqmyanmyan yurlef-eu lof-aer nawq-eu dzaw-eu pardmq, nawr yadzaq-eu javghaq maqngeur nar khawf, dzar khoer heugar-eu dzar maqdzaq nya nya laer ngeur nar khawf, yawqhar yawqha laeqhmq le-eu aqmyanmyan laeqhmq le-eu lof-aer lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq, yufduq yufzar maqaer, par ja pov nar beu javghaq javlur maqaer haqlor ghae-eu lawr. Arlawq, heu aqmyanmyan lof-aer mae laer heu bisiq bigaq ma. ABS 36 deuq khawf ni-a lawr lawq nar, ABS 2 deuq gharduq jeq nuikhof-eu lafkhoer nawr dzaw jir ma laer ปี 3 dzawluf-eu deuq yawqghaq navluf 24 ngae nan naqliq 100,000 geuf-anr aqduimaf รูปผู้จบ khoerlawr arghaq arghaq-aer yatawq nga. Teumirnae 24 naqliq 100,000 geuf-anr danqbae-awr nae aqduimaf tawqdav-eu mirnae arlawq 24 ngae nan ghanrhawq-eu lafkhoer oekeuv lawq de. Yawqghaq navluf-anr kurcawq ma arlawq. 46 ghaq jawr jeq nga aqduimaf ABS 2 deuq nar lawr. Arlawq teumirnae tiq ghaq tirghaq tsaqgaq-anr nae tiq ghaq taef-aer khawf maqgaq dovni oe naeqlaf de. ABS 2 deuq-or arlawq nar lafkhoer paw paerkhanq yawpyur paerkhanq lanrbav tsof-eu heu yur nae oe naeqlaf. Arlawq nar aqli deuq nar beugar paf-eu jeq jir ni laer lawr. Nar ngamaf-euq ชุดผู้จบ nar ngamaf laeqhmq taq ma. Aqyawf ghaq yawf tiqpov tiq ghaq tiq ghaq tawq mirnae arlawq heu bisiq bigaq jeq pyeuf ma de. Arlawq nar dzaer tiqkawv siq nar beu ชดเชย arlawq ABS 36 deuq ชดเชย garkawv jov nga aernar, tiqkar gardov nar beu tiqnan laer aqduimaf sawr taq ma lawr. Arlawq aqyuif nyir deuq heu tiqkar gardov tiqnan smq kar nae laftav paw-euq nar beu ngaq nan laer aqduimaf aertaq-euq lof-aer ชดเชย aryamq heu aqgeu ngae nga laer aernar, 14 bala วันที่ 6 4 yaef 90 laer heu nanrpav pav taq ma arlawq. 14 bala วันที่ 6 4 yaef 90 arlawq heu ngae aqduimaf zmq-awr nae ชดเชย janr ma de. Teumirnae aqgeu ngae siq-anr aqgeu ngae nan aqjox gardov-eu maqkaq arlawq. 6 4 yaef 90, 14 bala-anr aqduimaf ชดเชย ma laer heu bisiq bigaq ma. Aqyawf pov yawf, aqyawf khof yawf laer ชดเชย jir mawf mir-a aqyuif nyir daq arlawq. Jeq nuikhof lar-euq khoer jeq nuikhof gardov nae yaf khof taef-aer ชดเลย khoer laer maqngeur lawr. Arlawq aqyawf khof yawf-aer heulof-aer lavluiv jir-euq ngeur nar, aqyawf pov yawf-aer laer lavluiv jir-euq ngeur nar, nawq-anr khawf shaw ngaq-anr khawf shaw laer shaw nya khoer. Arlawq teumirnae ชดเชย arnan aryamq 6 7 8 9 10 6 4 yaef 90 arlawq aqduimaf dzoer ma arlawq 14 bala-anr. Arlawq heu smq kawv lafkhoer ABS 36 deuq khawf nae-aq, arlawq 23, 24, 25 94 bala-anr dzoer-awr nae, ชดเชย deuq khawf nae-aq, 6 4 yaef 90, 14 bala-anr dzoer-awr nae, nar dzaw jir-eu aqbar tawq-eu ABS 2 deuq khawf 24 ngae nan, arlawq 100,000 geuf-anr danqbae-awr nae aqduimaf davbof tawq ma laer heu bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu aqyuif nyir deuq de arlawq. Dawqcawq puq ma de, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma, gaqlar mir-a lor. Tersar gaqlar lawr maqsiq aqyuif nyir daq. Tersar gaqlar ma, gaqlar laer tiqpov ngaeq-anr laf sher. Ngar tiqpov tser kmq-a de, dawqcawq puq ma. Ngaq naeq-aer jawrluf-eu 10 ghaq-awr dawqcawq puq ma de. Aqjox nga laer tiqpov tser khanq mawf mir-a arlawq. Dawqcawq puq ma aqyuif nyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Gaqlar mir-a arlawq, gaqlar mir-a. Ok. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif-aq ngar taef-a de. Gar nuirbof jav nga laer yawqghaq yawq maqnuir lar ya nymrcif-aq arlawq. Yaerbof dzawzaq deuq yawqghaq navluf laer heu, aqyawfmaf-euq gar khoer aqyawfmaf mrjir laf zataq-euq dzawjeq dzawkawv ardzanq khoer yawqha การบ้าน khoer aqyawfmaf mrjir mae arlawq. ครบ laer ya aer nga lawr arlawq. Aqdaq saqlaq nae Kalizaq jan jeq-eu การบ้าน biftaq khoer aqyawfmaf janrbyan jir mae arlawq. Aqyawf aqyawf ngaq-anr dar ngar mrluiv-euq mirnae laer lawr nar yawshuif shuif-aer tiqpov par bae-eu ghae le aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae nymrcif-aq ngar taef lar nga yaerdawq nar sardawq ghof aryamq lafkhoer arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, laqkhaq caer mir-a nymrcif ya dzoer-euq de arlawq. Uqshoe aqduimaf nae yagaq-euq lof-aer ประชาสัมพันธ์ garkawv nar bala heusiq-eu lafkhoer 23, 24, 25 laer ABS 36 deuq dzoer ma. Nar 24 ngae nan ABS 2 irkanr jawr nae dzawluf-eu deuq nawmaf dzaw jir-eu deuq lawr. Naqliq 100,000 geuf-anr dzaw jir-eu sheuqghaq artaf khoer รูป deuq khoer tawq ma laer heu bisiq bigaq laf-eu jeq pyeuf ma de. Teumirnae yawqghaq navluf oe nae tiqghaq maqgaq dovni oe naeqlaf laer shar ma arlawq. Khoerjeq aqmyan ni nawr heupov maqoe jir ni nan taf pov taef-aer tawq ma de laer ngeur nar, มันเป็นการเก็บตก arlawq. เก็บตก aernar beu gaqka-euq gar bae parya dawq parya sawr nawr heugar khoerjeq-eu jeq laer ghawqmya jeq-aer suqsaq nae banq-ir nya nya arlawq. Teumirnae ABS 2 deuq oe jir naeqlaf de arlawq nar, ชดเชย deuq gharduq jir ni lawr aqyuif nyir deuq. Ngar armyav kar gaqdov lef laer ngar siqnya mir-a lawr, yawqha yawqha siqnya mir-a lawr. Ngaq naeq-aer tsawrmyanr naqmyaq jav-awr 30 ghaq dzaeqni urluf nga arlawq. Tiqkar gaqdov lor, tiqpov gaqdov lor, nyiq pov gaqdov, tiqpov nae beu arpov arpov-aer lawr bala siqlan ni gaqdov lor lawr. Heudeuq khawf tsawrmyanr ur nar, dzawjeq dzawkawv khoer tiqkawv gardov lof nyiq kawv gardov lof laer jir ni tsawrmyanr ur nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae aqduimaf-anr bisiq bigaq ma. Tsawrcae teu aqyawf khof yawf laer lavjir-awq arlawq. Nawq-anr shaw ni gharduq maqngeur taf nar, nawr dzawjir khawf nae ngar nawr yar can taeq lar beuq lawr arlawq. Haeq nawr mirnan khof heu heulof lof-aer dzaeqlar ngaq de, maqoe ngaq de laer heujeq-aer ya tsawrcae le nga de laer jeq ngar ya can taeq lar-eu mirnae, aqyawf pov yawf heu bi dzaw coeq jir mawf mir-a arlawq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae heu kurcawq-eu jeq pyeuf ma de, bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Dawqcawq puq ma de jeq arlawq nar, aqyuif aer tiv laer toeqnaeq laf ngaq de arlawq nar, tupae laer khawf ni-aq arlawq, dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma de yawqghaq navluf-anr arlawq. Nymrcif aqyuif aqnyir deuq-awr jeq, ngaq nae laeqhmq taq-eu garkawv nar, Yeqsur Kali lof-aer ghaqler-awq laer garkawv ghaq yur-awr nae ghaq biflar jeq pyeuf le arlawq. Yeqsur Kali lof-aer ghaqler-awq laer aer khoer, aqduimaf-eu daefzir nan-anr nae yawdaef daef-eu heu lawr, maeqlar-eu dawq ter ter mir-a. Nan-anr nae yawdaef daef-eu heu aqduimaf ghawqmya dzerdzaq-anr bae guirdeuv yadeuv mir-a lawr. Yawqha yawqha yadeuv maqaer, jawqlawv jawrlawr jav-eu jeq naeq-aer yadeuv maqaer, yawqha miqsawr yawzaq naeq-aer guirdeuv deuv maqaer, guirdeuv deuv aer khoernar beu, ya ja dzaq-eu, ya ngaeq dzaq-eu, maqngeur nar yamr dzaq ya khawf dawr teu khawf nae guirdeuv deuv tiqjeq pyeuf mir-a lawr. Yawqha-euq gharduq maqaer, dzaqdzaq dawrdawr gharduq maqaer, uqma bawma zaqdeuq gharduq maqaer, yamr yashar-eu heu khawf nae guirdeuv deuv tiqjeq pyeuf mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq lar. Teumirnae nymrcif aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu nar, Yeqsur Kali lof-aer ghaqler-awq laer uqdzan taqtaq nae ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar, heugar ngaq nae laeqhmq taq-euq gar-anr ghaq yurgeuf gar maqanr ler-euq khoer lawr, aqyuif aqnyir deuq. Khoerjeq ngar ngaq-euq nargawr nar, aqyuif aqnyir deuq, nargawr mawrdo lafkhoer piluf-eu shaqzanq nargawr tiq hmq nar, safli li-eu nargawr piluf le, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Safli li-eu nargawr piluf le. Aqmyan ni khaqpuiq khaqlaer suf-anr nar saf maqghawr dan nyani pyeuflar. Nar ardzaeq เครียด dzeur nar khawf ni-a saf maqghawr dan nyani pyeuflar. Yakhawf-eu saf lor, jirbaq-eu saf lor tov khawf maqbaef laf nya. Arlawq nar, ghaqdoer ardzaeq doer nar khawf saf maqghawr dan nya. Yawtsaef khawf maqbi tsaef lar nya. Heubeu safli li-eu deuq lawr. มันเป็นกลุ่มเดียวกันกับภูมิแพ้ laer ya aer nga lawr, aqyawf ภูมิแพ้ deuq naeq-aer aqyawf tiqgeu nga lawr. Khaqpuiq khaqlaer tov lof-aer-eu yufduq yufyar gar ngeur jeq jav gar khawf ni-a laer maqsuf nya nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Laer heu saf heu lar dzeur-euq ngeur nar, aqjeq nga aernar, saf maqghawr dan nyani pyeuf-ir nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ngar aermawf-eu nar, ngaq lof-aer ghaeluf-eu tiqghaq navnav jawr-eu paq. Ngaq-euq nargawr heu aqgar nae bymq lar nga aernar, เครียด ardzaeq เครียด dzeur ngaq arlawq. Khoerngae yamq-anr yawqha ardzaeq-aer khanqlanr dzeur, yawqha lafkhoer pyeuflar-eu jeq-anr ardzaeq-aer khavbaev pi dzeur nae lawr, arlawq guirdeuv deuv-aer mya lawr siq lawr-e. Teudeuq-anr bae ardzaeq-aer daq dzeur-euq mirnae nargawr dovlar nga. Aqyuif aqnyir deuq aqgeu jeq maqkaq, nawr ardzaeq-aer nuinoeq shaq dzeur, ardzaeq-aer khavbaev nya or-e laer khanqlanr dzeur-euq ngeur nar, ardzaeq dzeur mir-a laer ngeur-euq nar, khavbaev ardzaeq bi kan dzeur-euq ngeur nar, maqmuiq-eu jeq dovlar nga. Aqdui mawrdo lafkhoer, nuima lafkhoer, tiqghaq navnav tsawr uq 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 khawf can, tiqghaq navnav maqnoeq ni khawf pyeuf-ir, tiqghaq navnav nawr tivtiv-anr bae le. Nar tiqghaq navnav beu yawqhar yawqha lavsaef-eu ghawqmyani jav nga. Arlawq heu-aq dawqpae duqpur เครียด baqda mirnae lawr, nuima lafkhoer khanqlanr noeqshaq-eu maqngeur nar khawf, yawqha-euq nuima yawqha maqghaqler dzoeqdzaq mr-a ngeur jeq nuima bi lavcawv-euq baqda mirnae pyeuflar-eu jeq pyeuf. Ngar aermawf nar, aqmyawfni ngar safli li-eu nargawr piluf-eu baqda mirnae gar aqduimaf hawluf-eu deuq safli nargawr piluf-aq tsawrhaq jawr law maqsiq arlawq. Heulof-aer ghae-eu ngar aqjox hawsav luf le aernar, tiq, bala yawsiq navluf mawf-awr jawrgar irluf, yawpov navluf mawf-awr jawrgar irluf, nuisaq nan ya ir mae arlawq. Awr jeq saqpawf gar bae pawf gar bae Irsaqleq ya jan-ir-aq arlawq. Aqyawf pov yawf heulof nar nga mawf-awr yaghaq bidzaq, Irsaqleq pawf muiqdav lar nar, yaghaq dzaq bi naqler, par paev lar nar khawf par ir, saqpawf baw haw arnavni ghaq anr nga lor torlan haw, yaghaq bidzaq laer lawr nar, heu-aq mawf-awr-euq วิธี. Nar aqdui-euq วิธี nar ออกกำลังกาย ya janr nga jeq aqyuif aqnyir deuq. Dawrcoeni nae ngaq jir ni ออกกำลังกาย janr yawmuiq mae laer siqnya gar nae, yawkhav-aer maqluv lar nya arlawq. Yinq tsawrkhof par khawv lar khof lof-aer par ghae lar nar ngar dzaeq, or aqcawq lof-aer-awq caev-awq maqcaev nanr laer lawr. Caev beur laer gaq ngae aqcawq-anr maqcaev mi nya, mui beur laer gaq ngae aqcawq-anr kuirmi lafmi khawf maqkeuv laer ghae lawr aqhoer baqda mirnae khawf ngeur nya. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq ออกกำลังกาย janr-awq, irlar luvlar garma can laer aqjeq heulof-aer janr-awq arlawq. Tiqjeq cawba duidui mir-a arlawq, garma ya can, khoerpaw maqpaw zaqdeuq-anr ya hawsav yaerbof dzaw ya-anr ya maeqler laer ghae-aer baqda mirnae arlawq. ออกกำลังกาย aryamq teu aqyawf yawf aqtaf noeq ma laer teulof-aer uircir civ jav gar dur mir-a. Aerkhawf heunav maqtser ngar ghaq ya laejae lar-a siq. Aqduimaf gar ngaq naeq-aer nymrcif hawluf-eu deuq aer ma. Pyeufluf mir-a laer ngeur nar khawf ni-aq, arlawq ออกกำลังกาย janrlar-awq. De, arlawq ออกกำลังกาย heu aqyawf dzerdzaq-anr navluf muiq nga. Arlawq aerkhawf yaerbof yaerdawq bof dawqtawvluf-anr muiq nga lawr, arlawq aqyuif nyir deuq laq. Arlawq nar nyiq kawv tiqkawv nar หมอนรองกระดูกทับเส้น jeq aqyuif nyir deuq, หมอนรองกระดูกทับเส้น laer aernar, aqduimaf laer dawqnuir nuir-awr nae haeq nymr ngar dawqnuir laer nuir nar beu, iqbax sarpyaeq ma de arlawq haeqgar aqjox heugar deuq-anr bae nar-eu lawr aqyuif nyir deuq heugar deuq-anr gar naeq mawrlar nga lor heu. Haeqgar aqmyan ni heugar naeq-aer maqmawr jir lar-eu jeq nga arlawq gar tiqtor byanni lawr arlawq aqjox-eu gardzer aqgeu paw tiqpaw arcar paw lor armar paw lor laer nar-eu teu หมอนรองกระดูกทับเส้น laer aer nga aqyuif nyir deuq. Nar aqduimaf laer kmq laer manr manr kmq laer lavmanr lavmanr-eu lof yeuf mir-a lawr. Heulof taqyeuf jeq aqyuif nyir deuq. Nawq-eu jof teu cawv-ir nga, nawq-eu shaqyoeq teu cawv-ir nga. Kmq laer yeuf ghae nar beu arciv tmq lar mir-a lawr, gmq gmq manrlar manrlar arlawq taqler ghardur mir-a lawr. Aerkhawf taqler maqngeur nga khoer. Heu navmaqtser parbi nar dzaeqlar nga siq nyir deuq. Teumirnae laer arnavni yeuf pyawv nya nya yeuf pyawv yeuf pyawv gmq gmq gaq gaq ngawq-eu teu yawmuiq maqngeur nga laer aermawf-eu geuf le. Aqjox yajanr nga nar, aqkuir laer har baf nga-eu baf nga nae uqcif paw laer heulof-aer bi cawq-ir-eu saqguq saqcav bi cawq-ir-eu maqngeur nar lafkhoer nae laer ga mof ghae nae yawqha aqkuir ya nyaef taeq-ir-eu siq bi yoer ni gharduq lof yajanr nga jeq aqyuif nyir deuq arlawq. Yeuf pyawv yeuf pyawv gmq gmq gaq gaq-anr bi manrlar-eu teu maqmuiq nga arlawq. Khanqlanr heugar maqaer laer ghae ghae ngawq deuq ngawq laer ghae ngawq deuq ngawq mae lawr. Teu yawmuiq maqngeur nga jeq de arlawq. Teumirnae heubeu bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawr. Aqmyan ni khanqlanr tser gar naeq-aer shaqyoeq jav par irtawf laer ghae ghae mirnae arlawq. Nuishawr paeq aqduimaf heulof-aer taef janr janr le ma laer ngeur nar, darcif khof-ir nga. Arlawq nar heupaw-aer maqkhof-ir nar heupaw-aer leur-ir laer ghae-aer haeqlof pyeuf-ir nga aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, shaqyoeq-eu lafkhoer laer shaqyoeq tiqjeq tiqjeq yawkaq dar-eu heugar bae uqghmq-anr nga uqghmq. Khoer hmq cawv-ir nga aqyuif nyir deuq. Arlawq teumirnae narlar nga. Teumirnae laer yeuf pyawv-eu lor laer yeuf pyawv-eu lor jeq lor kawvkmr kavkav laer manrlar haeq heugar deuq laer haq maeq ghawr nga ngae toev toev tawv tawv manrlar heulof jir taq jan jeq. Arlawq heu อันตราย nga laer aerlaf nga de arlawq. Aermawf-eu nar beu heujeq ma lawr aqyuif nyir deuq ghaq zalar lof-aer ghaq bif ma lawr yanrkhaeq aqjox jox jav nga laer arlawq. Teumirnae nymrcif Yeqsur Kali, Yeqsur ghaqler-eu lof-aer ghaqler dzaw kar-eu laer uqdzan heulof taqtaq-awr nae ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Arbar heubar hawmawr ngae tiqjawr ngawqcae cae-eu arbar ngar dawqtsuif haeq laer aermawf nya arlawq. Aqduimaf yawdaef daef ngae nawr tiqjeq-anr maqngeur nar tiqjeq-anr guirdeuv yadeuv mae laer arbar heubar zmq-awr nae ghaq bifmawf nya. Nawr guirdeuv yadeuv dzaeq khoer aqgeu jeq nya. Nawq-euq lafkhoer heu-aq ngaq-euq gharduq Gawrliryav mir-a ler, ngaq-euq gharduq ngaq-anr puiq-eu ngaq-anr muir-eu jeq pyeuf mir-a ler laer lawr. Khoer aqjeq nya laer aqduimaf sharnoeq dov kar-eu. Arlawq, nawq-eu khaqdzerzaq maqngeur lawr, nawq-eu zaq maqngeur lawr arlawq. Teu aqduimaf yawkaq ya ja tsaq-eu jeq beu yawqha zawqjir yawkaq lawr arlawq. Iqnyir deuq teumirnae heulof-aer ghaq bif ma arlawq. Daefzir-euq lafkhoer aqdui guirdeuv yadeuv dzaeq ngaq-euq gharduq nar myaqmyaq yawqha nuinoeq yawqha nuima yawqha nuikhanr teu mir-a. ความคิดตัวเอง ความรู้สึกตัวเอง ความต้องการตัวเอง teu guirdeuv yadeuv laer nya iqnyir deuq yawqha yawqha. Arlawq, teumirnae Yeqsur Kali aqduimaf-anr ghaqler maeqnaeq laf mae. Arlawq, par irtsaf ghae nar, guirdeuv deuv aer-eu teu tiqjeq dzaq-anr par aernar tser mr jeq pyeuf nga iqnyir deuq. Aqdui-euq nuima lafkhoer tser mr, nuinoeq lafkhoer tser mr, yawqha pyeuf-eu jeq-anr tser mr-eu jeq lawr. ทดสอบความเป็นเรา laer ya aer nga. ทดสอบความเป็นเรา ทดสอบความคิดของเรา ทดสอบใจของเรา laer lawr. Aqduimaf-euq daefzir bae tser mr-eu jeq pyeuf. Teumirnae aqyuif nyir deuq, sanqbof dzawzaq nar beu sanqbof sawf beu gharduq tser mr mae lawr-euq ป.1 dzawjir nar ป.2-anr davler ni, aqnymr ngamaf yaerbof dzoeqyaq jir ni สอบ duidui luf mae. สอบ duidui luf mae. Yurdav Irsaqgaqliqoq aqjox-aer ghae nae shir-aq nar safmof-awr ni shir-aq laer ghae khawf ngaeq-eu deuq ngaeqlaf arlawq. Ghawqmya dzerdzaq-anr nae arlawq ya tser mr-eu daefzir ya tser mr-eu. Teumirnae sanqbof dzoeqyaq deuq tser mr jeq jav lof-aer aqduimaf gar mr zaq deuq aqyawf shaev aqyawf-aer tser mr jeq jav mir-a lawr iqnyir deuq. Aqyawf jeq yawf tser mr lar ngae aqduimaf arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nyani gharduq khoer hmq mae arlawq ghaqler-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae aqduimaf nymrcif lafkhoer Yeqsur Kali aqduimaf aqjox ghaqler ngaq laer maeqnaeq laf mae arlawq. Heu nar aqduimaf daefzir lafkhoer yapuq yamawr-eu tser mr-eu jeq uqjeq dzaqlaer ma bawlar ngae laer ghae-aer khawf ni-aq uqjeq uqyaer gardzaq garkawv mya jeq aqduimaf daefzir lafkhoer laer ciqtanq ciqtuv le-eu khoer mir-a lawr aqduimaf-anr tser mr-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Nuijan-anr tser mr-eu, daefjeq daefkawv-anr tser mr-eu, or-eu jeq-anr tser mr-eu arlawq. Nuima-anr tser mr-eu jeq khawf pyeuf-eu arlawq. Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq arlawq. ghaqler maeqnaeq laf-eu khoer, aqyuif aqnyir deuq arlawq, yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-aq, Yeqsur Kali uqshoe ngaq nae aerlaf-euq aqduimaf-euq gardzaq garkawv lor, aqduimaf-euq nuinoeq nuima lor, maqmuiq maqshawr jeq dawqtawvluf-anr Yeqsur Kali lafyaf khoertav aqyawf ghaqler ma laer aqduimaf-anr bimawr naeq dzeur mae arlawq. Yeqsur Kali nae ghaqler-euq jeq-anr aqduimaf hawlar ma arlawq, aqjeq jeq nga laer, tif, iqbax-anr ghaqler-euq. Yeqsur Kali-aq iqbax-anr ghaqler-euq arlawq. Iqbax khoer aqjeq-a nar, iqbax-aq Miqyaer nuima maqtsaq-eu yawqjeq navluf iqbax pyeuf nga. Nar Yeqsur Kali teu-anr ghaqler maeqnaeq laf nga. Ghaqler jir naeqlaf mae arlawq. Yeqsur Kali aqdui-anr ghaqler maeqnaeq laf mae arlawq. Aqyawf kamq shir-awr darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae arlawq, yawf-euq siqyoer le-euq khoer shir-awr nae siqyoer le-euq taef lawnmr-aq ghaqler-euq laer maeq-aer nya siq. Shir-awr shirtsaev ghae-awr nae, lafyaq-anr nae bibaf ka ghae-awr, lmqbymr-anr bibaf anr-awr nae, haeq khoer ghofdaef lar-euq mirnae arlawq, ghaqler-euq laer mawrlar. Uqshoe ngar nymrdov ngar aqlawq lawq ir ma lawr, iqbax-anr ghaqler-euq. Iqbax khoer-aq Miqyaer nuima maqtsaq-eu yawqjeq navluf iqbax pyeuf nga arlawq. Yeqsur Kali heu ghaqler maeqnaeq laf mae arlawq. Nar naef saqdaq-anr ghaqler-euq, aqyuif aqnyir deuq, naef saqdaq-anr ghaqler-euq. Naef saqdaq nae murjur jur-eu gar yawf maqtawv-ir, naef saqdaq-eu bawqtov-anr yawf maqir arlawq. Naef saqdaq-anr ghaqler-euq. Yaerbof yaerdawq nae ghaqler maeqnaeq laf mae arlawq. Nar shir-eu jeq-anr ghaqler-euq uqshoe ngar aer ma lawr. Lafyaq khoertav taef-aer bi tafsaef taq-awr gawr ngeuq lawnmr-aq, ghaqler-euq laer maqkur nya-a. Aerkhawf bibaf panq-awr nae ghofdaef lar-euq mirnae, ghofdaef lar-eu khoer tsawrhaq khawf yamawr-euq beu arlawq. Nar aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu gar khoer mrluiv-euq baqda mirnae ghaqler-euq. Iqbax-anr ghaqler, saqdaq-anr ghaqler, shir-eu jeq-anr ghaqler-eu taef-aer maqngeur ni, shaqzanq nargawr dawqtawvluf-anr yawf ghaqler-aq arlawq. Yeqsur Kali khar irkeuv gar aqduimaf haw-aer ngae, nawr jan jeq nawq-anr bi taqler mae de laer, aqlaf toeqciv khawf taqler, aqyawf-anr toeqciv-eu deuq khawf taqler-eu beu arlawq. Heu-aq nargawr ghaqler-euq Yeqsur Kali nga laer aqduimaf-anr mawrlar-eu arlawq. Teumirnae aqduimaf-anr nymrcif tiqkawv lof-aer dzawgeuf mawf-eu nar, Yeqsur Kali lof-aer ghaqler-awq laer heughaq bifmawf nya. Arlawq, ghaq yurgeuf mawf mir-a. Maqtaeq deuvma 4 deuv yaq 1 nae 11 lafkhoer urlaf arlawq. Yeqsur Kali lof-aer ghaqler-awq laer ghaq bif ma de. Aqnymr nawr ngar aqgeu dzerdzaq-anr nae guirdeuv deuvluf le. Yeqsur Kali lof-aer ghaqler kar-eu arlawq. Yeqsur Kali lof-aer ghaqler dzaw kar-eu. Yeqsur Kali ghaqler-eu lof-aer aqdui ghaqler nya mae arlawq. Maqtaeq deuvma 4 deuvzaq 1-anr nae 11 lafkhoer arlawq. Heugar heu nar, Yeqsur Kali dzardzaq sheuq-awr nae 40 nan 40 mir guiqlanq sharluf aryamq lafkhoer pyeuflar-euq garkawv nga. Arlawq, pyeuflar-euq garkawv nga. Naef saqdaq murjur jurlar-euq heugar aertaq-euq arlawq. Deuvzaq 3 lafkhoer khoerngae, murjur jur-eu ghaq oe-awr aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqyo ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq lawr laer naef saqdaq aernaeq-eu. Aerkhawf Yeqsur aerkhof naeq-eu, Yeqsur aerkhof naeq-eu khoer yaerbof yaerdawq-anr nae aerkhof naeq-aq, tsawrhaqzaq-aq dzaq-eu jeq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf-eu baqdanae daefnya mae laer aerkhof naeq-eu arlawq. Nar, khoerngae naef sanqpaq Yeqsur-euq, Yeqsur-anr shawr-eu meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq-anr, nymrmq khaqboeq-anr arlawq, nymrma khaqboeq-anr gordzaeq dzaeq-eu tsanr-anr sheuqdav lef-awr arlawq, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqyo ngeur nar, tsawrkar ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr, nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqya gazaw ni, aqyawfmaf-euq aqlaf nawq-anr ciq taef-a laer. Heu-aq naef saqdaq nae murjur jur-euq. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur laer yaerbof lafkhoer boftaq-euq mae. Khoernar, naef sanqpaq aqyawf-anr gordui dui-eu gawqjawq-anr sheuqdav lef-awr, aqyawf-anr mirtsaq-eu khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf hawr-eu mirkhanq khoerdeuq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf-anr bimawr-awr, khoernar, naef sanqpaq aqyawf-anr gordui dui-eu gawqjawq-anr sheuqdav lef-awr, uqshoe gui lof-aer lawr nar ghoeq lafkhoer aqyawf Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr ngaq-anr uqduq tanq nar, heudeuq dawqtawvluf ngar nawq-anr bifnaeq ma laer. Uqduq tanqnymr-anr nymrma-euq pyafkhanq-anr sheuqghae-awr nae, nawr cawqka ghae-awq. Nawr cawqka ghae nar, nawq-euq aqkuir maqbi zaw-ir ni mqtav ghaqkhaer nae biciq ma laer Miqyaer aertaq-euq mae lawr laer aernaeq. Khoer maqpyeuf ler mirnae, gawqjawq uqduq sheuqdav lef-awr nae haeq sher ngaq-euq mirkhanq, Nawr ngaq-anr uqduq tanq nar heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bif jir ma laer naef saqdaq heulof murjur jur-euq. Nar Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Naef saqdaq-or, dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq, Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar taef-aer yamr-eu mae. Yeqsur Kali naef saqdaq-anr aernaeq. Aqlaf aqyuif aqnyir deuq aqduimaf heugar hawngae de, Yeqsur Kali naef saqdaq-anr aerkhof naeq-eu khoer, yaerbof heulof-aer taq-eu mae, yaerdawq heulof-aer taq-eu mae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heulof-aer taq-euq mae laer aerkhof nga. Ngar noeq-eu-aq ler heulof ler heulof ler laer naef, heujeq naef saqdaq-anr bae dawq ja ja cawq ja cawq-aer jaqba jaqba heulof maqjawr nga. Aqlaf aqyuif aqnyir deuq, teumirnae Yeqsur Kali naef saqdaq-anr ghaqler-euq arbar heu byacaevni mawrlar. Murjur jur-eu jeq-anr maqaer, aqyawf nae aer-eu jeq-anr maqaer, aqjeq-anr maqkaq Yeqsur Kali maqtawv laer ngaq laer mawrlar. Teumirnae Yeqsur Kali-aq naef saqdaq-anr ghaqler ngaq laer siqlar laf. Aqlaf, Yeqsur lof-aer ghaqler-awq laer aer gar bae aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali aqduimaf-anr ghaqler maeqnaeq laf-eu smq dzer dzaq jav tif, shiqshaq-anr taf-eu jeq. Shiqshaq-anr taf-eu jeq nar beudzaq dzaq dawrdawr maef-eu jeq, shuf-eu jeq, maqngeur nar khawf geufmawf-eu jeq-anr Yeqsur Kali ghaqler maeqnaeq laf-euq. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq nuima-anr taf-eu jeq. Nuima-anr taf-eu jeq khoer nar beu nuikhanr huiq-eu, nuimawf, yawqhar yawqha-euq nuima lawr nuinoeq khoer lawr aqyuif aqnyir deuq, geufmawf-eu tsanrmawf-eu khoer yawjeq navluf, aqlaf, ghaqler-euq. Nar saflar-anr taf-eu jeq-anr ghaqler-euq. Aqlaf, shiqshaq nuima nae saflar-anr maqbi lavjawf lar, maqbi lavcoeq, maqbi deuq larni Yeqsur Kali ghaqler maeqnaeq laf-euq. Aqlaf, aqyawf jeq yawqhaw lar ngae heu smr jeq aqdui-anr tser mrlar-eu yawduq baw mae. Aqlaf, shiqshaq paw maqaer, nuima paw maqaer, saflar paw maqaer, aqdui yamawr-eu lawqhaw lar-eu tser mrlar-eu jeq yawduq baw mae. Aqdui yamawr maqtsaev dzeur nya. Tiqpaw nae maqngeur nar tiqpaw nae, tiqjeq nae maqngeur nar tiqjeq nae, aqcawq lo jav ngar laer aqdui pyaq jir lo za mawf mir-a laer aer, ต่างประเทศ gar bi ir, bi ir ghae nar, daema anq nymr anq bi ir ghae haeq, tsawrhaq khawf byov, nymr khawf byov, pyur khawf maqza, kawq-anr taeq-anr khawf par za laer-eu ghae, aqbur ir nar aqli sheuq-eu of lar, aqli ir nar aqbur sheuq-eu of lar of lar, heulof-aer ghawqmya jeq yamawr mae lawr. Byov lawr byov laer ghae ghae. Aqlaf aqyuif aqnyir deuq heu-aq, shiqshaq-eu nuikhanr baqda mirnae, aqlaf shiqshaq jir paw yawfjeq yawf-aer aqlaf nar nuima-anr maqnyaef tsuf nya mirnae, ghawqmya jeq-aer coeqler deuqler-euq. Aqlaf, aerkhawf Yeqsur Kali aqduimaf-anr heu smq dzer dzaq-anr luf ghaqler maeqnaeq laf nga aqyuif aqnyir deuq de. Aqlaf, tser mrlar-eu jeq aqdui yamawr ngae tiqjawr tser mrlar-eu jeq maqmuiq-eu laer taef maqngeur ya. Tser mrlar-eu jeq jav-eu baqda mirnae aqyuif aqnyir deuq aqlaf, aqduimaf-euq nuima-euq lafkhoer aqjeq pyeuflar nga nar tser mrlar-eu jeq-anr yadaq ngae de, tser mrlar-eu jeq yawmuiq khawf lof jav nga aqyuif aqnyir deuq tif, nuinanq nuiyu bi anr dzaeqlar-eu. Nyiq, yawqha-euq nuima-anr siqnya dzaeqlar-eu. Smr, Miqyaer-anr yawzeu baw dzaeqlar-eu. Oe, zif dzaeqlar yawduq khawf baw dzaeqlar-euq nga. Aqlaf, nar ngaq, Miqyaer-euq lafsawq za-eu gar, aqlaf, Miqyaer-euq lafsawq za-eu garma pyeuf-eu nga. Tser mr-eu jeq khoer baqda mirnae Miqyaer-euq lafsawq za-eu garma pyeuf-eu. Tif nar beu nuinanq nuiyu bi anr dzaeqlar, yawqha-euq nuima-anr siqnya dzaeqlar, Miqyaer-anr yawzeu baw dzaeqlar, zif dzaeqlar, yawduq baw dzaeqlar, aqlaf, Miqyaer-euq lafsawq za-eu garma khawf pyeuf-eu. Heu-aq aqyuif aqnyir deuq, tser mrlar-eu jeq-euq yawmuiq oeq jeq ngaq jeq aer ghaq. Aqlaf, teumirnae tser mrlar-eu jeq javlar ngae ngaq-euq daefzir taef-aer jeq keuvle nya ler heu laer tor navmaqtser-a. Or, Miqyaer-euq yawmuiq jeq bidov lar nga laer aqduimaf hawgeuf dzawgeuf kar-eu. Aqlaf, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuv 23 lafkhoer nuisar bif-eu Miqyaer aqyawf ghaq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf-anr lavshawr-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali zafkale ngae, nawmaf-euq saflar nuima hawr-eu mawrdo dawqtawvluf aerkhar maqza ni bosav naeqluf-ur laer aertaq nga. Saflar nuima hawr-eu mawrdo dawqtawvluf aerkhar maqza ni bosav naeqluf-ur laer aertaq-euq. Aqlaf, nuisar bifnya-eu Miqyaer aqyawf ghaq jeq aqyuif aqnyir deuq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqduimaf-anr lavshawr-eu saflar nuima mawrdo, Miqyaer aqyawf ghaq aqdui-anr lavshawr luf-eu, aerkhar maqza ni bosav naeqluf-eu. Aqlaf, heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr pyeuf nga. Teumirnae aqyawf jeq yawf laer ya ir-euq ngeur nar, shiqshaq-anr taf-eu jeq laer aer ngae tiqjawr naef saqdaq aerlar maeq lawr. Khaqlo teu nawr Miqyaer-euq zaqmar pyeuf ma-aer, khaqlo teu kaqmur lar pyeuf-awq laer. Yeqsur Kali aqjox ghaqler ngaq nar, yaerbof yaerdawq nae ghaqler-euq. Nawr Miqyaer-euq zaq ngeur nar laer-eu gar bae ghaqler-euq. Aqlaf, Yeqsur aerkhof naeq-eu, tsawrhaqzaq dzaq-eu dawr-eu jeq baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a laer aerkhawf, Miqyaer-euq khaqmae nae dovle-euq Miqyaer-euq dawq baqdanae taef-aer daefnya-eu mae laer aerkhof naeq maeq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf-euq daefzir Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maqur, Miqyaer-euq dawq maqdzaq, Miqyaer-euq lafkhoer maqghoe-euq ngeur nar, tiqnan taf-aer khawf maqdaef nya nga. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu nga aqduimaf-anr daefzir bifnaeq laf-euq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq pyeuf-eu. Arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqnymr hawluf-eu yawqghaq navluf-anr aer-eu ma. Miqyaer-euq dawq gui-awq. YouTube pan-anr nae khawf narhaq maqngeur nar, jeq janr nae khawf narhaq-awq, naqgaq jav mir-a lawr, baeqter naqgaq-anr toeq-ir lawr khawf nae-a, เพลงนมัสการ pan-awq. Yaerbof gui tersar pan-awq. Yawqgar navluf Miqyaer jawr mae laer lof-aer Miqyaer-euq gar bimr lawq. Arlawq, yaerbof yaerdawq nae Yeqsur Kali naef saqdaq-anr ghaqler nga. Arlawq, dzaqdzaq dawrdawr baqda mirnae, arlawq, ghawqmya ghaq dzaqdzaq dawrdawr heu haqmae-anr heugar maqghaqler-eu baqda mirnae coq-ir-a. Jeq maqjeq erbav aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu naef saqdaq aqyawf jawrgar arlawr-euq lof-aer oe-aer nae ngaeqle maeq lawr. Paqmar dir Miqyaer arsiq teu taqdzaq laer aer-a laq laer, teu dzaq nar yashir-a laer aer-a laq laer Miqyaer-euq dawq yur-awr nae lawqhaw le maeq lawr. Nar irbaf nar toeqciv laer taqpar aer, dzaq laer taqpar aer laer, toeqciv nan nae taef-awr yashir mae laer irbaf aernaeq maeq lawr. Nar naef saqdaq murjur jur-eu nar maqngeur-a maqngeur-a, nawr ganr dzaeqlar-eu mirnae tov lof aer taef-a laer. Naef saqdaq-eu arpyar nar, aqduimaf nae Miqyaer-anr hawtsov taq-euq khoer, bi haw pyawr ni bi haw pyawv ni, Miqyaer-euq dawq yur nae laer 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 lawqhaw-eu. Aqnymr sarkaq yawdaef daefluf-eu heu, ghawqmyani ghawqmyani mirtsaq-eu shiqshaq lof-aer heulof daefluf nga. Nar Kalizaq deuq jir nae aqcawq jir heulof daef nga lawr laer heulof hawpyeuf hawpyeuf-aer hawluf ghawqmyani daef pyeuf daef caw ghae-eu Kalizaq gar nae, aqjeq aqjox-aer paq nga heu. Aqma mrpaw tiqdeuq nar gaqbya laer aer mya lawr, gaqbya nar beu ลูกครึ่ง lor jeq lor lof-aer mawf-eu geuf mya lawr, arlawq. Khoer-awq maqngeur, heu-awq maqngeur, maqngeur nar heujeq uicuiv heujeq arcuiv laer keuq-eu deuq bae gaqbya laer kur jeq nya khoer. Ngaq nae noeq ngae heulof dur jeq nya. Kalizaq jir ni aqcawq jir heulof daef nga lawr jeq maqbanq nga, heulof jawr nga lawr jeq maqghae nga laer ghae, hawhaw-aer daefluf jawrluf ghawqmyani jawrluf nga. Daef pyeufluf ghawqmyani jawrluf nga. Arlawq, nar saevkeuq keuq keuq-aer lawr, heulof pyeuf-ir luf ghawqmyani jawrluf nga. Aqyuif aqnyir deuq yanr kar-eu, yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq lar kar-eu, Yeqsur Kali lof-aer zifdzaw kar-eu, arlawq. Dzaqdzaq dawrdawr baqdanae aqduimaf ghawqmyani coq-ir nya. Mawrdo shiqshaq lafkhoer maqmuiq-eu jawrshar maqdov lar heu jir ni khaqmae dzaq-eu baqda mirnae pyeuflar-eu, arlawq. Yawtsur nargawr maqaer, yawcoer nargawr maqaer, ghawqsiq-eu nargawr maqaer, yawdzer dzaq navluf dzaq-eu baqda mirnae myaqmyaq pyeuflar-eu, arlawq. สุขภาพ gar bae, yawjeq majeq jawrshar maqdov nya, heujeq taqdzaq heujeq taqdzaq laer bae telar mae lawr. Dzaq-eu baqda mirnae pyeuflar-euq baqda mirnae aqyuif aqnyir deuq, arlawq. Shiqshaq-anr taf-eu khaqmae-anr gardawv-anr taef-aer laejae-eu baqda mirnae, arlawq, gardanr tsoeq jeq dzaq-eu deuq yawmuiq taef-a. Gardanr maqtsoeq jeq dzaq-eu deuq jir ni jawrganq nga siq. Aqjeq khawf dzaq paq-aer pyeuf-ir taq nga siq nymr-anr jeq. Aqjeq khawf aqjeq khawf, ur, nymr tirtawf par javlar naeq-a. Shaqjir yawjmq maqsiq, ngaqshaq yawjmq maqsiq, arkaq yawdaef maqsiq, tov guiqgeu gaqgaq-anr ghawqghof-aer tov dov nga le taq. Guvlar paq-aer, aqjeq khawf khar baetaq-euq Miqyaer nae baetaq mir-aer dzaqnya mae laer noeq noeq-aer dzaq law maqsiq. Aerkhawf dzaq-eu lar, dzaq-eu laer aqyuif aqnyir deuq-aq, guvlar paq-aer aqjeq khawf dzaq, aqjeq khawf dzaq, khaqpaq buir khawf dzaq, ur, maqdzaq-eu tiqjeq maqpar jav nga. Aqnyo teu aqduimaf hawngae, naqbaer aqjuq lof-aer tov lof-aer can nga laer durni-aq, ur, yaef yaef-aer lurlur dzaq-eu jeq keuvle maqsiq, buqjoe nae dzaq-eu. Aqjeq yawmuiq jeq javlar-euq maqsiq, arlawr dzaq-eu baqda mirnae. Aerkhawf ni-aq, yaerbof lafkhoer aertaq-euq dzaqdzaq dawrdawr baqdanae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a laer aertaq-euq baqda mirnae, gardanr tsoeq jeq dzaq kar-eu. Arlawq, khaqmae-anr gardanr tsoeq jeq dzaq-awr, ni noeq-eu khawf gardanr tsoeq jeq dzaq kar-eu laer, yaerbof yaerdawq-anr Yeqsur Kali nae maeqnaeq laf lof-aer, yaerbof yaerdawq-anr khawf aqdui dzaqlar kar-eu laer kurcawq ma. Arlawq, heu nar beu shiqshaq-eu nuikhanr gharduq aer ma lawr, aqyuif aqnyir deuq, maeqtsoeq lor, dmq aqdm lur lor, faevshar lor, maqngeur nar irkanr lor, lo lor, aqjeq lor heu, shiqshaq geufmawf-eu jeq, heudeuq zani gharduq aqduimaf-eu daefzir heu landaeq ni yalaejae lar mya lawr. Arlawq, teumirnae naef saqdaq jir heudeuq zmq-awr nae aqduimaf-anr murjur jur lar nga. Murjur jur lar ngae tiqjawr Yeqsur Kali lof-aer aqdui ghaqler dzaw kar-eu laer heu kurcawq ma. Arlawq, nar aqyuif aqnyir deuq-or, par ir tsaf ma de. Arlawq, nyiq kawv tiqkawv nar, uqshoe shiqshaq-anr taf-eu jeq nymr-aq nuima-anr taf-eu jeq. Arlawq, nuima-anr taf-eu jeq khoer aqjox nga laer nar, nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, cawqka ghae-awq laer naef saqdaq Yeqsur Kali-anr bae heulof-aer murjur jur naeq mae-awr. Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar cawqka ghae-awq laer. Arlawq nar, Yeqsur aqyawf-anr bae aernaeq-eu, Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur laer yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq mae laer Yeqsur Kali heulof aernaeq mae lawr. Aqyuif aqnyir deuq, nawr Miqyaer-euq yawzeu jeq manr cawq ka ghae-awq laer lawr. Arlawq, aerkhawf Yeqsur Kali aernaeq-eu, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur laer Yeqsur Kali aerkhof naeq ngae, heu nuima-anr taf-eu jeq aqjox ghae nga laer aernar, arnavni zif nga. Arnavni ghaqler nya nga laer nuima-anr tser mr lar-eu jeq pyeuf nya teu. Arlawq, nuima-anr lawqhaw lar-eu jeq sharnoeq ngae, aqduimaf-euq nuima-euq lafkhoer geufmawf-eu jeq nar cawq nae jaceuq-eu jeq, lafkhawf taev naeq-eu jeq, or nawr yawnya nga, nawr yawmuiq nga, eu jeq nga, eu jeq nga laer ghae heu nuima bihuiq lar-eu garma pyeuf mir-a lawr. Arlawq, aqnymr ghawqmya ghaq ngaq-anr mawrluf nga, aqgar bardaef gar nae hawmawr ngae tiqjawr, taflaq gar ir-eu gar ir khawf ni-aq, or saqlaqma-or, lavcaf ma-eu jeq-eu jeq ma laer ngaeqcawq lar, yawbya yawlawq lawr myavni ngaeqcawq lar. Arlawq, heu-aq ngaq-anr laqkhaq cae mir-a. Aerkhawf ngar aermawf nar ngar nuima tiqpawf-iq maqhuiq de. Arlawq, davlav le, heujeq le, tsawrmyanr ter heulof dovle laer jir ni nuima maqhuiq, huiqkhar tiqpawf-iq maqza nya. Yawshaef khanqsaer dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mirnae, ngaq-euq daefzir heu Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer damqnaeq ma laer, Miqyaer gharduq daef ma laer heulof noeqjir taq-eu taef ma. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, aqjeq par janrnya law maqkaq, aerma dawqcar car nya-eu lor, heulof ngaeq nya-eu lor, maqngeur nar aqjeq par janrnya law maqkaq, kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-anr bif ma laer heu noeqtsaev taq-euq ma. Arlawq, aqduimaf-euq daefzir lawr, aqyuif aqnyir deuq, nawr baqda mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar kar-eu. Nawr baqda mirnae aqcawq Miqyaer-anr bi jaceuq kar-eu. Ngar baqda mirnae Miqyaer-anr bi jaceuq ma laer aqduimaf dawqtsaev bif kar-eu. Arlawq, sheuq aer-eu lof-aer arlawq, ghawqmyani ghawqmyanrni maqpar aer ma. Arlawq, heugar-anr deuvzaq kof lafkhoer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, heu-aq naef Saqdaq nae Yeqsur Kali-anr aernaeq de, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, tsawrkar ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nawq-euq gharduq aqyawf mqtav ghaqkhaer khaer-awr, nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqbi ga tuv-ir ni, maqbi ga zaw-ir ni, aqyawfmaf-anr aqlaf, aqyawfmaf-euq aqlaf nawq-anr ciq taef-a laer aertaq-euq. Aqyuif aqnyir deuq, heu-aq Miqyaer-euq sarjax-anr lawqhaw-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer-euq sarjax-anr lawqhaw-eu Yeqsur Kali cawqka ghae-awr nae, Miqyaer marmar dir ciq nga lor, Miqyaer marmar dir mqtav ghaqkhaer khaer taq-awr nae Yeqsur Kali-anr bi ciq nga lor laer lawqhaw-eu jeq pyeuf. Aqdui tiqjeqpaq tiqghaq paq-eu garkawv laer yagaq nar, oe jeq maqjeq-eu ghaq heulof ghae jer, ghaq heulof ghae jer laer nar beu, marmar dir ngeur gar mae lafler le laer, arlof ngar tiqpov janr haw maeq mawf laer nya taq, ngar tiqpov maeqnaeq-a sher le laer maqshir siq-aer ghawqmya jeq dovlar mir-a lawr. Arlawq, kaqnaq tsawrhaq hawr tsawrhaq yawkaq aer ma. Teumirnae naef Saqdaq Miqyaer sarjax zif maqzif nga laf laer lawqhaw-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq maqpov maqpar lar. Arlawq, Miqyaer-aq maqpov maqpar lar. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur laer yaerbof-eu lafkhoer boftaq-euq mae laer aerkhawf nae, nawq-euq Miqyaer-anr murjur taqjur laer. Arlawq, Jaceuq deuvma 91 deuv-aq 1-anr nae 2 lafkhoer gawrdui dui-eu ghaq nae zaftaq-euq jawrduq-anr jawr-eu tsawrhaq-aq, baoq zawr huiq-eu Miqyaer-euq narsmr-euq uqmov yajawr taef-a. Ngar Yahweh Miqyaer-euq garkawv heulof-aer aer ma. Aqyawf-aq, ngaq-euq caevzaq duq, ngaq-euq lanrlof hawr-eu ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe ma laer. Miqyaer-aq aqdui-euq ghoeduq, aqdui-euq lanrlof, aqdui caevzaq duq, Miqyaer-anr ghoe kar-eu. Arlawq, ghawqmya dzerdzaq-anr aqdui daefzir lafkhoer murjur jur-eu jeq keuvlar ngae, Miqyaer-anr ghoe-awr nae aqdui daef kar-eu. Arlawq, smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Yeqsur Kali aqjeq-anr ghaqler maeqnaeq laf nga nar, tiq, shiqshaq-anr taf-eu jeq, nyiq, nuima-anr taf-eu jeq, smr, saflar-anr taf-eu jeq-anr ghaqler maeqnaeq laf-euq. Arlawq, nawr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr ngaq-anr uqduq tanq nar, heudeuq dawqtawvluf ngar nawq-anr bifnaeq ma laer. Yeqsur Kali-anr naef Saqdaq nae Yeqsur Kali-anr aernaeq-eu nar, Yeqsur Kali aernaeq-eu, khoerngae Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, dov-ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-eu, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq gar taef-aer yamr-eu mae. Saflar-anr tser mr-eu uqduq bi tanq-eu gharduq, nawr pawqtsuif pawqdmq dmq lar heudeuq dawqtawvluf, nawr harmawr-eu dawqtawvluf nawq-anr bif ma laer naef Saqdaq Yeqsur Kali-anr aernaeq-eu. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, aqbar heubar mawr ngae cae mir-a lawr cae-eu. Aqbur, aqbur-or jeq, zaq heu nya nyiq-aq, heu ngaq-euq naqgaq le, khoer ngaq-euq naqgaq le laer lu cae cae-eu. Uqshoe naef Saqdaq Yeqsur Kali-anr aernaeq-eu heu, arlawq, Miqyaer naeq-aer Yeqsur Kali lu cae cae-eu jeq pyeuf. Aqgeu ghaq lu ghaq nya nga laer aqjox nga laer, Luv cae cae-eu jeq pyeuf. Saflar-anr taf-eu jeq, saflar luv geuf-eu laer luv-eu. Aerkhawf Yeqsur Kali zifdan ni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae naef saqdaq-anr bae aerkhof naeq-eu arlawq. Nawq ngaq-euq daefzir-euq lafkhoer aqgeu jeq nae bi luv geuf luf le. Arlawq, aqgeu jeq nya nawq-eu daefzir lafkhoer laer luv larluf-eu, yaer larluf-eu lawr, cae larluf-eu lawr. Landaeq ni yayanr mir-a aqyuif nyir deuq de arlawq. Ghawqmya pov haeq laer ghae yagaq ngae nuima cawvlar nya arlawq. Kalizaq geuf taq-awr uqduq tanqnymr dav dav-aer Miqyaer-euq gharduq mrmr-aer kalizaq ma laer aer-eu deuq khawf ni-aq, ur ngar zaq maqjawr ler nya mirnae oerba nyirpaq savma-anr bi hawler-eu gawr bi hawler-eu lor lor hawler nae zaq jawrle-euq ma laer, pyur heu myav myavni bif nae lor lor bi haw-euq ma lor lor jir-euq mae laer, lor yagaq ngae nuima cawvlar laer nya. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqshar pov ni, aqjox-aer aqgeu jeq-anr ghoe-awr nae yawqha-euq nuikhanr biza ni gharduq sharpov gar yamawr ngae yagaq ngae, ghawqshar shaq-aer ghae lar nya arlawq. Teumirnae aqduimaf-anr ghaq bif ma. Aqdui-euq saflar heu Miqyaer-anr tiq ghaq-anr taef-aer anaeq-awr lawrnaeq kar-eu. Aqjeq pyeuflar lawrkhawf Miqyaer aqdui daefzir lafkhoer รับรอง naeqlaf mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, Yeqsur Kali lof-aer aqdui ghaqler dzaw kar-eu arlawq. Aqdui aqgeu jeq-anr uqduq tanq le, aqdui mrdov shardov gar nae siqlar. Aqdui aqgeu jeq-anr lawrle saerle, aqdui daefjeq daefkawv-anr nae mawrlar mae arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali-aq Miqyaer-anr taef-aer uqduq tanq ma laer aer-eu lof-aer, heu baqda mirnae aqyawf naeq-aer saqdaq murjur jur jeq-anr nae ghaqler nya. Aqdui jir ni heulof-aer pyeuf kar-eu arlawq. Uqshoe gui-euq khoer nga arlawq. Teumirnae arlawq, khoerngae naef sanqpaq Yeqsur jawr-eu gar nae dov-ir-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer deuq oe-awr aqyawf-anr ngaeqghae le-euq mae. Aqjox-aer lawqhaw khawf nae-aq, Yeqsur Kali-anr naef saqdaq murjur maqjur tawv nya-aer, maqghaqler nya-eu baqda mirnae dov-ir-euq nga lawq arlawq. Yeqsur Kali aqduimaf-anr bae ghaqler maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga heu arlawq. Mawrlar nar tif naef saqdaq aqdui ha murjur jur lar khoer aqdui ghaq baq ngae, Yeqsur Kali teu ngae yamq-anr dzardzaq sheuq-awr guiqlanq sharluf mirnae ghaq maqur-eu laer siqlar la. Ghaq baq baq luf-aer yamq arlawq. Narhaq lawr dzaqdzaq dawrdawr garkawv nae dm ghaq dm lmr khanqsaer garkawv nae murjur jur-eu laer siqlar beu arlawq. Aqgeu ngae yamq-anr maqgeu ช่องทาง aqgeu ช่องโหว่ yur-awr nae, naef saqdaq aqdui murjur jur lar nga laer aer-eu ngae nar, aqdui อ่อนแอ ngae yamq-anr bae lawr, aqdui ghaq baq baq ngae yamq-anr bae lawr. Teumirnae ghaq bif ma de arlawq. Aqdui-euq daefzir heu, aqdui-euq saflar heu Miqyaer-anr anaeq kar-eu arlawq, Miqyaer-anr lawrnaeq kar-eu, naef saqdaq nae maqbi luv geuf ni, yaerbof yaerdawq jeq hmq-awr naef saqdaq-anr bae guirdeuv deuv kar-eu arlawq. Heu smr jeq aqdui-anr tser mrlar-eu yawduq baw mae arlawq. Shiqshaq-eu paw taf-eu jeq, nuima-anr taf-eu jeq, saflar-anr taf-eu jeq arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali ghaqler-eu lof-aer aqdui ghaqler dzaw kar-eu. Heqbyaer deuvma 4 deuv yaq 14 nae 15 lafkhoer, aqdui pirma huiq-eu ghaq jawr-eu ma. Pirma huiq-eu ghaq jawr-eu ma. Aqyawf-aq mqtav mirkhanq-anr cantsaev-euq Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur mae. Aqdui nae aerdov-euq jeq-anr aqdui zifdan ni nyaeftaeq taq kar-eu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq-aq, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aqyawf khawf aqdui lof-aer yawqdzer dzaq-anr navluf murjur jur-eu gar yadaq haw-euq mae. Aerkhawf aqyawf iqbax maqmr-aq. Yeqsur Kali aqdui yadaq-eu lof-aer yadaq-euq mae. Arlawq, aerkhawf aqyawf iqbax maqmr-aq. Yeqsur Kali ghaqler lof-aer aqdui ghaqler dzaw kar-eu aqyuif aqnyir deuq arlawq. Mawrdo-anr taf-eu jeq, nuima-anr taf-eu jeq, saflar-anr taf-eu jeq, yaerbof yaerdawq nae Yeqsur ghaqler-eu lof-aer aqdui khawf ni-aq ghaqler nya-awq, ghaqler kar-eu laer kur cawq ma arlawq. Ok, nymrcif aryamq nar, ghaq bif-eu gharduq nar heunav ni nga aqyuif aqnyir deuq de arlawq. Teumirnae Yeqsur Kali lof-aer aqdui ghaqler dzaw kar-eu laer kur cawq ma, ghaq bif ma arlawq. Ghawqmya pov aqdui maqghaqler nya or-e, maqbaeqler nya or-e laer lof noeqlar ngae khawf ni-aq, Yeqsur Kali-anr ghoelar kar-eu, Yeqsur Kali aqdui naeq-aer jawrluf mae arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae bisiq bigaq-eu aryamq lafkhoer par of khof ler-eu ngeur nar, ABS 36 deuq 23-anr nae 25-anr keuvni tsaq nga laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Nar ABS 2-anr deuq nawr ปี 3-anr dzawluf ma laer ngeur nar, 24 ngae nan arlawq, 24 ngae nan aqduimaf darboq dae-eu ครึ่ง lawr, ครึ่ง laer heulof-aer purcawf gharduq darboq tawq-eu jav ma laer bisiq bigaq ma hawr-eu aqyuif aqnyir deuq-or, 23 ngae nan, naqliq 10 laf-anr nae 12 laf-eu lafkhoer ABS 3 deuq มูลนิธิครอบครัวพร้อมรัก laer heudeuq lar-awr nae, aqduimaf-anr ghaq biflar la arlawq. Aqyawfmaf gar khoer aqgeu dzerdzaq-anr aqjox jox mr le laer ngeur jeq ghaq yurgeuf lar la arlawq. Saqmq tiv jir jawr nae aqduimaf-anr ghaq yur mae nar, ABS 36 deuq yawqghaq navluf-eu gharduq arlawq. Heu-aq iqnan hawrbawq tsaev-euq siqmirnae nymr bisiq bi gaq ma. Aqduimaf พิธีจบ ngae carler-eu dawqcar car-eu gharduq heu arlawq. Heupov nae danqbae-awr aqduimaf dawqcar ya car nga laer heu bisiq bi gaq ma. Yawqghaq navluf oe-awq laer lawr. Candzaw yawfdzaw cardzaw khoer aqduimaf heupov nae mr danqbae dav ma de laer kurcawq ma arlawq aqyuif nyir deuq-or. Teumirnae paqlaq heusiq-eu lafkhoer 23, 24, 25 laer dzoer ma laer bisiq bi gaq ma arlawq. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-eu aqyuif nymrcif gharduq nar arlawq ngar guiqlanq tiqpov shar mawf mir-a. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr-aq sarjax zif-eu Miqyaer mae. Miqyaer-or, nawr-aq daefluf-eu Miqyaer mae. Miqyaer-or, nawr-aq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-awr nae ghaqler-eu Miqyaer khawf nawr mae. Nymrcif ngamaf-eu daefzir Yeqsur Kali lof-aer ghaqler nyani gharduq Miqyaer-or, nawr toeqmaeq naeqlaf-eu lof-aer, ngamaf-eu daefzir-euq lafkhoer shiqshaq-anr taf-eu jeq maqaer, nuima-anr taf-eu jeq maqaer, saflar-anr taf-eu jeq maqaer, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ngamaf ghaqler nyani yawshawr saflar-awr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nymrcif gar jawr nae ya hawluf-eu ghaq ya yurgeuf yawqghaq navluf-eu khoertav aqgeu dzerdzaq-anr tsermr-eu jeq yadaq-awr aqgeu dzerdzaq-anr guirdeuv deuvluf-eu maqkaq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae ghaqler luf-ur. Miqyaer-or, nawq-anr lar anaeq ma. Nawr sheuqghae naeqlaf. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr bi keuv lawq. Nuisar of-eu jeq biza lawq laer Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Nymrcif aryamq nar ghawq-aer ma aqyuif nyir deuq de yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-ur arlawq. Dawqcawq puq ma aqyuif nyir deuq-or, yawqghaq navluf laqkhaq caer jawrsar dov-eu lafkhoer jawr taef-a laer noeqtmq ma. Heupov aqyuif nyir deuq nae ya dzoerlar-eu heu khawf nae-aq, ghoeq siq bala-euq ABS 36 garkawv bisiq bi gaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma aqyuif nyir deuq arlawq. ABS-anr garkawv jir ni ur, corceu deuq garkawv jir ni ur nga arlawq. Aqyuif nyir deuq tiqkawv tiqkawv-aer bisiq bi gaq mawf mir-a. ABS 36 deuq bala heusiq-eu lafkhoer aqduimaf ya dzoer-eu arnan aryamq nar, 23, 24, 25 laer tsaq nga aqyuif nyir deuq. 23, 24, 25, ghoeq siq bala-anr 2026-anr tsaq nga. Teumirnae dzawjeq dzawkawv khawf aqmyan myan lof-aer naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae ma. ABS 6 khawf naqliq 10 laf, ABS 3 deuq khawf aqkaq sanqbof naqliq 10 laf-anr dzaw danqbae ma de. Arlawq aqduimaf ya yurlef aqmyan myan yurlef lof-aer nawq-eu dzaw-eu pardmq, nawr yadzaq-eu javghaq maqngeur nar khawf dzar khoer heugar-eu dzar maqdzaq nya nya laer ngeur nar khawf yawqhar yawqha laeqhmq le aqmyan myan laeqhmq le lof-aer lawr aqyuif nyir deuq arlawq. Yufduq yufzar maqaer, par ja pov nar beu javghaq javlur maqaer haqlor ghae-eu lawr. Arlawq heu aqmyan myan lof-aer mae laer heu bisiq bi gaq ma. ABS 36 deuq khawf ni-a lawr lawq nar, ABS 2 deuq gharduq jeq nuikhof-eu lafkhoer nawr dzaw jir ma laer pi saq-anr dzawluf-eu deuq yawqghaq navluf 24 ngae nan naqliq 1 laf geuq-anr aqduimaf รูปผู้จบ khoer lawr arghaq arghaq-aer yatawq nga. Teumirnae 24 naqliq 1 laf geuq-anr danqbae-awr nae aqduimaf tawqdav-eu mirnae arlawq 24 ngae nan ghanrhawq-eu lafkhoer oekeuv lawq de. Yawqghaq navluf-anr kurcawq ma arlawq. 46 ghaq jawr jeq nga aqduimaf ABS 2 deuq nar lawr. Arlawq teumirnae tiq ghaq tirghaq tsaqgaq-anr nae tiq ghaq taef-aer khawf maqgaq dovni oe naeqlaf de. ABS 2 deuq-or arlawq nar lafkhoer paw paerkhanq yawpyur paerkhanq lanrbav tsof-eu heu yur nae oe naeqlaf. Arlawq nar aqli deuq nar beu gar paf-eu jeq jir ni laer lawr. Nar ngamaf-euq ชุดผู้จบ nar ngamaf laeqhmq taq ma. Aqyawf ghaq yawf tiqpov tiq ghaq tiq ghaq tawq mirnae arlawq heu bisiq bi gaq jeq pyeuf ma de. Arlawq nar dzaer tiqkawv siq nar beu ชดเชย arlawq ABS 36 deuq ชดเชย garkawv jawr nga aernar, tiqkar gardov nar beu tiqnan laer aqduimaf sawr taq ma lawr. Arlawq aqyuif nyir deuq heu tiqkar gardov tiqnan smq kar nae laftav paw-euq nar beu ngaq nan laer aqduimaf aertaq-euq lof-aer, ชดเชย aryamq heu aqgeu ngae nga laer aernar, 10 siq bala วันที่ 6 siq yaef ghoeq tser laer heu nanpar par taq ma arlawq. 10 siq bala วันที่ 6 siq yaef ghoeq tser. Arlawq heu ngae aqduimaf zmq-awr nae ชดเชย janr ma de. Teumirnae aqgeu ngae siq-anr aqgeu ngae nan aqjox gardov-eu maqkaq arlawq. 6 siq yaef ghoeq tser, 10 siq bala-anr aqduimaf ชดเชย ma laer heu bisiq bi gaq ma. Aqyawf pov yawf, aqyawf khof yawf laer ชดเชย jir mawf mir-a aqyuif nyir deuq arlawq. Jeq nuikhof lar-euq khoer jeq nuikhof gardov nae yaf khof taef-aer ชดเลย khoer laer maqngeur lawr. Arlawq aqyawf khof yawf-aer heulof-aer lavluiv jir-euq ngeur nar, aqyawf pov yawf-aer laer lavluiv jir-euq ngeur nar, nawq-anr khawf shaw ngaq-anr khawf shaw laer shaw nya khoer. Arlawq teumirnae ชดเชย arnan aryamq 6 7 8 9 10 6 siq yaef ghoeq tser arlawq aqduimaf dzoer ma arlawq 10 siq bala-anr. Arlawq heu smq kawv lafkhoer ABS 36 deuq khawf nae-aq, arlawq 23, 24, 25 ghoeq siq bala-anr dzoer-awr nae, tsawrceuq deuq khawf ni-aq, kof siq yaef ghoeq tser tser siq bala-anr dzoer-awr nae, nar dzawrjir-eu aqbar tawq-eu ABS-anr deuq khawf 24 ngae nan, tiq laf geuf-anr danqbae-awr nae aqduimaf darbof tawq ma laer heu bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-eu aqyuif nyir deuq de, arlawq.